Holy Spirit, moya wo kwetsima, xesenela. Ndza swi tiva swa ku u kona. Ndza swi tiva leswaku ri u kona wa hanya. Kwala etlhelo ka mina. Ndzi vulavula na wena sweswi. Hosi, ndza ku khensa. Moya wa mina a wu ku tshunmise hi laha ku nga heriki. Ndza famba ndza tlela, ndza tirha, ndzi endla leswi swi endliwaka esikwini hinkwaro. Ma wo kwetsima vana na mina. I acknowledge you. Ni vulavula na mani, ni famba na mani, u kwala etlhelo ka mina. I acknowledge you. I trust you. Handala masalada malexeseya. Onge u nga khomba timbilu ta lava ti tiyeke. Lava alaka ku yingisa Yehovha. Lava va nga ku tiveki. Lava va nga mabofu eka moya lowo kwetsima. Lava va nga swi tiveki leswaku Xikwembu ku tsaka ku le ka wena ntsena. Lava nga swi tiveki leswaku ntshunxeko wu le ka wena ntsena. Hasedera marando sholara lero seya. Na va khongelela Xikwembu, na va khongelela Yehovha. Leri Xikwembu lava Xikwembu va tiyeke timbilu. Lava rito loko va ri twa va pfala tindleve. Hasandara madanda sholara bandeya. Na va khongelela Xikwembu. Ni ri hosi, ku ri wena hi wena u nga swi kotaka. Yesenera mano shorama. Chansi ya leyi nga kona ya 1% Xikwembu. Rito ra wena a va ri twe va ri twisisa. A va swi tiva leswaku wa hanya. Wa hanya Xikwembu. Wa hanya moya lowo kwetsima. Wa hanya Yesu. A va ku chave, va hanya xichaveni ka wena Xikwembu. Va hanya ehansi ka ku chava. Ni ri tindlela hinkwato ta vona va ti famba va karhi va ku chava. Va ti famba va karhi va ku hlonipha. Va nga se endla nchumu Xikwembu va vulavula na wena. Va nga se endla swo tala Jehovha va vulavula na wena, va rhangisa wena. Handela sedana maroshola. Ni ri Xikwembu lava va fambaka wexe. Lava Xikwembu moya lowo biha wu va khomeke. Wu va khomeke hi tiwachisi wa alaka leswaku ri va suka. Ni ri a va suki efumini wa nyama. A va ti eku vonakaleni. Eku vonakaleni ka Yesu Kreste. A va ti hi nomu lowu. A va ti hi nomu lowu. Ni khongelela tiko ra ka hina hinkwaro Xikwembu. Ni ri tsutsumi ti rhambela tiko leri hinkwato Xikwembu. Sandere bada dosho la bada nere seya. Na khongela hete sene ya bada nele de sete na manosho ya. Mimoya leyo biha a yi tsutsumi. Yesetera mateshele na bandosha. A yi tsutsumi hadese. Na yi hlongola na yi hlongola. Ni pfala hinkwako laha ku pfulekeke leswaku yi nghena. Na ti pfala tinhonga hinkwato Yehovha. Ni ri yusi ya ka magona ya hanya. Yusi ya ka magona ya tiva Xikwembu. Vantshwa va ka magona va tiva Xikwembu Yehovha. Vantshwa va tiko leri va tiva vona Xikwembu. Va hanya hi vukonani bya wena. Va hanya va karhi va swi tiva swa ku ri hi wena u va hanyisaka. Hi wena n'winyi wa vutomi. Hinkwaswo swi nga no tshuka swi nyamalala loko wena u swi lava. There is snap of a hand leswi nga nyamalala kambe Xikwembu u na tintswalo. U na musa. Ene wu lehile. Naswona u busy wa hi nyika ti-chance. Repent, repent. Hundzukani, hundzukani. Vuyelani eka tatana. Vuyelani eka hosi ya matimba. Mi tshika ku fumiwa hi leswo tala swa misava. Tshikani ku khongela Swikwembu leswin'wana vana va tiko ra Afrika-Dzonga. Landzelelani hosi. Hinkwaswo leswi swi tekaka nkarhi wa hosi evuton'wini bya n'wina i Swikwembu swa n'wina.
Tshikani swikwembu sweswo hi ndomolowu. Sweswi mi ti nyiketaka, sweswi mi ti byalaka ku swi endla swi nga ri swa Xikwembu. A swi tshikiwe hi vana va Xikwembu, a swi tshikiwe hi vana va Yesu Kreste, a swi tshikiwe hi vana va the Almighty God. Wa matimba, wa matimba, wa matimba, wa matimba, loyi na marito ma mina ma nga hlamuseli leswaku ri matimba ku fika kwihi. Laha mi ndzo hlamusela ku hava ku ndzi nga fikisisa eka matimba ma yena. Hosi, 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 hosi ya mina, hosi ya mbilu ya mina, hosi ya mbilu ya mina, hosi ya miri wa mina, hosi, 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 hosi.